Wel, croeso cynnes iawn i chi gyd yma heddi i sesiwn sy'n dathlu blwyddyn ers sefydlu wasgnod Sebra. Mae wedi bod yn flwyddyn fawr ac mae'n fraint gen i heddi gael croesawu 3 awdur disglair a dawlus i drafod ei gwaith. Y 3 wedi cyhoeddi neu ar fin cyhoeddi gyda Sebra. Felly, yn fan hyn te croeso cynnes iawn i Rebecca Thomas, yma i drafod ei nofel newydd, sef Y Tŵr, gan mi glywed yn y man rhagor am y nofel honno. Croeso hefyd i Gareth Evans-Jones, a chym i glywed am y gyfrol o straeon byrion y mae ei wedi bod yn ei golygu yn ddiweddar, sef Ar Amrantiad. A chroeso cynnes hefyd i Mari George, a mae'n rhaid i fi ddweud fan hyn hefyd llongyfarchiadau gwrestog i ti ar ennill gofr llyfr y flwyddyn eleni, a hynny am y nofel Sut i Ddofi Coryn a gyhoeddwyd gan Wasg Sebra. Felly llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr. Felly, wel, fe ddechreuwn ni te gyda Mari yn fan hyn, ni'n drafod chydig bach ar y nofel. Felly, wyt ti'n llenor ymryddawn, i ni'n gyfarwydd â chi fel barn, cyhoeddiadau, a nawr hefyd yn nofelwraig. Dweud chydig bach wrth fan ni te am dy awydd i arbrofi a ffurf y nofel y tro yma gyda Sut i Ddofi Coryn. Wel, pan dwi'n cael syniadau yn bethau, yn y gorffennol dwi'n bod yn meddwl o reit cerdd, ond rhywsyd yn y bethau yn mhen i yn dweud o, falle bod hwn yn benthyg i hun i ryddiaeth yn fwy, rhyw fath o just syniadau bach, profiadau yn wedi cael. A oedd wastad ofn sgrifennu nofel arno, achos o'n i'n meddwl bod yn waith rhy fawr a byddwn ni'n gadw hwnna i nofelwyr profiadol, a ni'n meddwl byddwn ni beth yn gallu sgwennu nofel. Ond ges i gyfle yn y cyfnod clo i feddwl reit, mae amser fan hyn dy fi, na i godi cyn y teulu, a na i jyst gael amser i fi hun, a na i jyst trio potsian gyda syniadau gwahanol, a gweld beth sy'n dod. Felly, dyna le ddath y nofel yn reiddiol. O, ffantastig. Felly, tyfu'n ar y fath yn ystod y cyfnod clo. Ie, oedd sawl syniad o'r at ei gilydd, a o'n i'n wir yn gwybod lle i ddechrau, oedd wedi syniad o sut i ddweud stori, ond a fi sgwennu blant a fi sgwennu straeon, ond o'n i'n meddwl byddai nofel yn amlwg yn fwy o waith. Yn rhyfedd, nes i googlo how to write a novel, jyst er mwyn cael strwythur yr peth. A fydda feddwl y syniadau yn dod wedyn, achos unwaith oedd y sgerbod yn ei le wedyn o ran patrwm a adeiladwaith y nofel, oedd gosod y stori a datblygu'r cymeriadau wedyn yn dod yn haws. O, gwych. Felly'r amser yna sy'n bwysig, clusnodi amser a googlo sut i... Ie, googlo. Fi'n meddwl bod pobl o'n i bod yn rhaid peth off am flynyddoedd, fi'n meddwl yn lle siarad am sgwennu nofel, mae jyst rhaid i chi eistedd lawr a sgwennu'r nofel, i ddod os yna dwi'n dda, o le am rhywbeth â chi wedyn a bapur. O, ffantastig. Gwych, felly gawn ni glywed rhagor yn y man am Sut i Ddofi Coryn. A drown ni at y ti Gareth nesaf am gwestiwn sydyn. Felly, wyt tithe hefyd yn llenor sydd wedi arbrofi gyda gwahanol ffurfiau, y ddrama, y barddoniaeth a'r nofel hefyd wrth gwrs yn y blynyddoedd diwethaf. Ond yn ddiweddar, wyt ti wedi bod yn golygu'r gyfrol hon o straeon byrion yn dwyt, ac wedi cyhoeddi un o dy straeon dy hun yn y gyfrol Ar Amrantiad. Felly dwi'n chydig bach am dy awydd i droi at ffurf y stori fer y tro hwn. O ia, dwi'n eisiau prysuro i ddeud, mae Sebra yn gofyn i mi gyfrannu stori fi, dim bod fi'n meddwl reit, ar ei mi gyfrannu darn yn hun chi. Nid gwir dechrau o'r stori fer nes i, honnodd y cariad cyntaf, yn difri, ac mae'r stori fer mae'n hyfryd o beth, a pobl meddwl ydy mae'n hawdd dechrau o'r stori fer, wedi mynd i nofel, neu dechrau o'r stori fer a datblygu wedyn, chi. Ond mae'n anodd sgwennu stori fer dda, mae'n difri, chi. Ac mae wastad o fod fel cariad at hynny, a wedyn ar ôl stori fer, trwy at llenricro a mwynhau'r eto chwarae fo cnwdeb a awgrym mewn difri a ergyd llun yn lle gorff math o beth, chi. A wedyn nath alaw mae Edwards, pan oedd hi'n yn Sebra, chi, a mae gen sawl un i lot i ddiolch i alaw o ran hynny, does. Nath alaw gysylltu a dweud, mae gen i syniad am gyfrol ystyr yn byrion,
ac does dim llawydd beirniadu cystadleuaeth yn hwma hi. Ac oedd eisiau sioc bod wedi gofyn i mi ddiredu yn lle cyntaf, ond o'n i wrth y modd wedi cael y cyfle. Dyna oedd yr wrthwraidd ar y myntiad. Cyfle i awduron oedd heb gyhoeddi o'r blaen, hindi heb gyhoeddi cyfro yn ei hawlu hunan, i sgwennu stori fer hyd at 2,000 eiriau ar y thema rhyddid a neu hunaniaeth. A dyna ni, oedd mi ddoth na ymhell dros 20 sydd yn brio ni law, ac oedd na 2 stori'n cael ei cynnwys ar y myntiad. Ac eisiau rhain i'r pen braf yna o bod rhaid i'r rhestr fer o 8 sydd yn mynd i 2 o hynna. Ond be oedd yn wych fe wedyn oedd mod i'n mynd i comisiynu 3 awdur cyhoeddedig hefyd, fel bod yr awduron newydd yma yn cael ei gwaith i'r goeddi ochr yn ochr a John Gower, Sian Melaniaeth Dafydd a Blwyr Dafydd hefyd, felly oedd hi'n wych medru gweld hynna. Oedd y 2 stori fuddugol, 2 hollol wahanol i'w gilydd o ran arddull naws, ond y 2 yn wedi cydio yn sydd dim am resymau gwahanol. A dyna mewn difrif i gogoniant stori fer, rhywbeth ar amryntiad ydy stori fer, a mae rhaid i fi ddalwg sylw, ond i fi bara wedyn hefyd ynddo. Ia, dwi'n mynd yn ôl sydd ein Gareth cyntaf. Gwych, diolch yn fawr iawn i ti. A wedyn Rebecca, wedyn, wyt ti hefyd yn awdur cynhyrchiol ti hwnt, yn cyhoeddi'n academaidd a hefyd wedi bod yn sgwennu nofelau i bobl ifanc hefyd yn ddiweddar a chael llwyddiant wrth wneud hynny. Felly dwi'n chydig bach am dy awydd i tro hwn te, i droi at nofel i oedolion yn te? Ie, wel, mae'n ddiddorol achos nes i ddim benderfynu mod i eisiau sgwennu nofel i oedolion. Beth nes i benderfynu yn lle oedd mod i eisiau sgwennu'r cwp. Nath y syniad ddod o tei yn hydref 2021 oedd i'n credu, a o'n i'n gwybod yn sydd dwi eisiau sgwennu'r nofel. Hyd yn oed os ydy e'n rhywbeth sy'n aros ar ein hylwyddiad i a dwi'n mynd ymhellach, dwi'n wir eisiau sgwennu'r nofel hon. A felly, sofio mewn i sgwennu nofel i oedolion nes mewn gwirionedd, ond unwaith i ni ddechrau, o'n i ddim yn gallu sofio dyna beth nes i wedyn, am hydref ag eang. 2021-2022. A o'n i jyst wedi yn golli yn y nofel, a o'n wir eisiau cael hi ar bapur. A wedyn o'n i wir eisiau ei rannu hi a'i thrafod hi gyda pobl. A o'n i mor falch a ddiolchgar wedyn bod y cyfle hynny wedi codi gyda Sebra. A bod wedi cael profiad mor arbennig ydyn nhw'n gweithio gyda Gwenan Evans a Bethan Fanas yn trafod y nofel ac gyda'r gwaith golygu. A syna o'n i wir eisiau gwneud, o'n i eisiau cael y nofel yn y bapur, o'n i eisiau trafod i pobl. Felly oedd yn gyfynadol. Diolch yn fawr iawn. Felly, newn ni droi nôl at y ti, Mari, te. A gyda'r nofel sut i ddod i Corin, mae'n llawn ffresni yn mynd â ni ar daith anhygoel mewn gwirionedd yn dwi o Bortalbot i Gwaterfala, a hynny ar drywydd y Corin bach yma sy'n mynd i newid bywyd dŵr Mewrion. Ac wrth gwrs wedyn mae hi wedi darllen yn y llyfr Corynod y Mwmbles, bod hynny'n gallu cynnig i achad. Wel, ddechrymig anhygoel gen ti. Ti'n ges i bleser mawr yn darllen y nofel yma. A jyst eisiau gofyn, ges ti ddim bleser wrth ysgrifennu o ble dath y syniad yma am y Corin? Do, ges i bleser, achos unwaith ni wedi creu y 2 brif gymeriad, o'n i'n gadael iddyn nhw mewn ffordd i ffindio ffordd drwy'r nofel, yn enwedig mewnriol. O'n i eisiau roi'r y pethau rhwystro mewn ffordd hi, a wedyn, o'n i'n gwybod lle oedd y daith yn mynd, a wedyn eisiau problemau yma i ddod, a pethau. Do, ges i, oedd e'n gres gallu defnyddio y ffaith bod fi wedi teithio i Guatemala a Mexico pan o'n i'n lot yn iau, a o'n i wedi cadw dyddiadau'r manwl, felly oedd e'n neis gallu tynnu ar hwnna, cofio mewn ffordd, mynd nôl at y dyddiaduron yna, a y teimladau ni'n cael a beth ni'n clywed a gweld, a oedd e'n gres gallu defnyddio hynna yn y nofel. A dwi ofn crynod yn hunan, felly oedd e'n rhyw obsesiwn odd gyda sgwennu rhywbeth dwi ofn. A nes i gyda'r ymchwil, a mewn ffordd odd nes i joio.
A wedyn, ffeithiau diddorol iawn yn y coryn. Mae coryn yn rhywbeth rhyfeddol. Mae rhaid i weid, nid ymagu'r coryn a dyfu ofn coryn. A bys ni gyda'n lladd un praeth. Mae'n eitha crystal oedd y coryn yn y llyfr yn dod i ben, mae rhaid i weid. O, ffantastig. Le mae rhywun yn dechrau'n ymchwil ar gornod te, fi'n yn gwybod. Mae digon o'n o gwmpas, yn chi ofn rhywbeth, mae digon o'n dod i wynebu chi. A nes i bod i'n llyfr hefyd o'n erchill. Sawl gwahanol math o goryn sy'n gael hefyd, chi. Yn cwestiwn mae'n digwydd fanna. Mae'n da. O, ffantastig. A wedyn, Chris, ni droi at y ti, Gareth, am dy gwestiwn nesaf dita. Felly, wyt ti'n sôn yn y rhangair i'r gyfrol yma, mae cyfoeth mewn cynildeb. Ni'n licio, wyt ti'n dechrau gyda'r geiriau yna, cyfoeth mewn cynildeb, a dyna ni'n gael mewn stori fer. A mae'r casgliad yma'n gwbl gyfoethol hefyd, mae'r cyfoeth yna reit drwy'r gyfrol. 7 stori dwi'n meddwl i gyd yn does, a straeon gen awduron profiadol, a hefyd lleisiau newydd fel o ti'n sôn. Yn mynd â ni eto fel Maria, bob math o deithiau dychmygus. Pa fath o straeon te gall rhywun sy'n mynd i brynu'r gyfrol hon heddi gobeithio? Beth gallen nhw ddisgwyl yn y gyfrol? Pa fath o straeon? Wel, mae yna sicr gyfoeth a mae yna amrywiaeth arbennig iawn hefyd yn y gyfrol yma. Mae'r 7 stori'n hollol wahanol i'w gilydd, ac dyna y peth mewn ffordd hefo gweld yr awduron newydd y gwaith yna chi. O'n i'n trio peidio meddwl reit, ydw i'n gael tair wahanol mwyn cael yr amrywiaeth na y tair gorau chi. Wedyn, ar adegau ni'n meddwl, sy'n dda cael hwnna, mae hwnna dwys yn wahanol, na, hwnna di'r gorau, hyd yn oed os i'r ddwy yma'n eitha tebyg chi. Felly mae yna rei, mae yna elfennau tebyg rhywbeth nhw, ond mae yna cwestiwn amrywiaeth o ran yr awduron newydd yn benodol. Y tair awdures, sy'n gwybod, oedd ydi Francesca Siarillo, Lleicyn On a Lois Roberts hefyd, a'r tair stori yn gywrain iawn. Dwi'n gofio darllen Phoenix, Lois a On yn sibon syth gen i, oedd hi'n hynod imladwy, oedd hi'n hynod dawel, a dyna i fi beth yna. Efo straeon byrion cri, erig tawela di'r cryfa os i'r erbyd yno, chi. Ac dyna'n teimlo fo, sydd wedi fi coryn yn aml iawn oedd yna gyffyrddiadau cynnyl tawel oedd mor ergydiol, oedd yn mor sysol. Ac o'n teimlo hynna yn stori Lois oedd yn Francesca, eto o'n ma galon drwy draw ar ddau fyd yma yn hymeriad yn ain yr adroddwr chi, yn Idales a gorfod cymathu efo Diwylliant Cymru a Newydd Iaith. A'r ddelwedd drwy draw, plethu gen i'r stori, a'r gwallt yn motif drwy draw y syniad o plethu gwallt, plethu diwylliannau, plethu ieithoedd. Eto clywed y Gareth sydd yn ysgynnu, a wedyn Lleicyn On wedyn, pwy ydw i yn union beth efo hunaniaeth felly, ond ysgynnu ffres, cyfoes ac yn sylwedu ar lot o bethau. Sut na ddim yn cael trafod ddigon yn y Gymraeg yn ei ddillo, o ran da ni'n gweld yn ei stori i hi, sut mae merched yn dalu ddiodda bob math o bobl yn wrthwyslod o llia, bob math o rhywbeth o cynnig weithiau ar noson allan, o jycian ydyn ni. Sy'n llawer yna yn y Gymraeg yn ei ddillo, mae rhywun yn feddwl am waith Lliomadocs, mae'n gyrcholaeth wych yn fanna, ond o'n gweld mae llici efo rhyw egni debyg y fanna, felly dyna fo wych yn fanna, a wedi gwrs efo John, Fflir a Sian. Eto, mae gen nhw arddullau sgwennu gwahanol, felly dyna pan ni'n mynd ar ôl y thri felly. Ac eto, mynd â ni bob man, a o'n i mor falch o bod Sian Wangell, mynd â ni'r tŷ hyll, wrth ymwneud at y coed. A mae'n di hyfryd, bod nhw'n gael o'n di hyll, ond felly, fashion amrywiaeth oedd yn hyfryd cael darllen a mae rhaid i ddweud hefyd, oedd gweithio fo Gwennan yn ffantastig, oedd yn wych o brofiad, a diolch am fod mor am Edgar, a hefyd o'n i'n i'r Edwards, sy'n o'r goll, hebdych chi llwyd, dwi'n meddwl. Diolch. Diolch yn fawr iawn, edrych mlaen at yr lansiad prynhawn yma hefyd, wrth gwrs, newn ni sôn am hynny, cyn y diwedd hefyd. Felly, ar
dathlu'r lleisiau amrywiol yma, wrth gwrs, yn llawn ffres ni. Gwych. A wedyn Rebecca, felly newn ni drafod chydig bach ar nofel Y Tŵr, wyt ti'n ei galw hi, ynde. Nofel sydd gen ti am brifysgol, ynde, a dwi'n cymryd mai brifysgol ffuglenol yw hi am o'n i, wrth gwrs mi wyt ti'n gweithio mewn brifysgol, ond ti'n gweithio yn y brifysgol, yn y nofel. Mae pob math o ddigwyddiadau, digon sinister yn digwydd mewn gwirionedd, sy'n digon i godi arswyd ar unrhyw darlithydd y bod yn hollol ofnus. Gan nad yw'r nofel wedi cael ei chyhoeddi eto, dweud rhywbeth wrthyn ni to beth gall darllenwyr i ddisgwyl o ran y nofel hon. Diolch, gyda nofel campus. Mae gyda ni prifysgol ffuglenol sydd wedi campws newydd a tŵr yw'r campws. Felly mae gyda ni tŵr tal gwydyr a mae digwyddiadau'r nofel fewn campws y brifysgol a dyn ni'n darllen y nofel trwy lyfrau y cydymeriad darlithydd o'r enw Heledd. Ond fel ti'n sôn, mae yn eitha sinister i'r nofel hefyd, a dyna pam dwi'n tueddu feddwl amdani fel nofel campws dystopaidd. A syniad yw bod gyda ni nofel sy'n digwydd dros 6 semestr, a bod ni'n symud o brifysgol sydd lled gyfarwydd, efallai ddim mor anhebyg i'r fath o brifysgol byddwn ni'n dod ar ei thers heddiw, i sefyllfa wirioneddol erchyll dystopaidd absurd erbyn diwedd y nofel. A y ffordd mae hynny'n digwydd yw trwy pentyrru man newydd. Felly, dyn ni'n gweld newid bach, a felly dyn ni'n symud o'r sefyllfa lled gyfarwydd hyn i'r sefyllfa erchyll. Bron, dwi'n teimlo heb bod ni wir yn sylwi sut dyn ni'n cyrraedd nhw. Felly, y syniad oedd i chwarae gyda'r genre hyn o gymdeithas dystopaidd, ond i'n angos datblygiad cymdeithas dystopaidd, dim ar ôl drwy chychineb neu gyfwng mawr sgytwol, ond yn hytrach bron bod ni'n cyrraedd heb bod ni'n sylwi, bod ni'n llithro i fewn i'r sefyllfa hyn o dystopia. A chwarae gyda themau sut mae'n newid yn cael ei trin yn gweithle, gwrthwyr llysedd, ymateb i brotest, a elyniad tuag at y dynithiau celfyddydau yn enwedig hefyd. Felly, prifysgol yw'r lleoliad, ond dwi'n gobeithio bod y themau yn berthnasol yn ehangach hefyd. A dwi'n gweld gwirionedd cymdeithas. Dyna i. Ie, mae'n ddifyr bod ti'n dweud yna, bod e'n digwydd yn ara bach hefyd, ynde, a wrth i'r camau bach yna digwydd, mae'n drawiadol y dweud y gwir yn y nofel. Ie, mae'n teimlo bod yn hawdd amwybyddu falle am y cyntaf a'r newid, a wedyn yn sydyn rhywun yn troi'n bod, dyn ni cyrraedd man, sut ydych chi'n cyrraedd man, dyna ble ni eisiau. O ran ffuglen dystopaidd, ydy hwnna'n rhywbeth sy'n ddiddordeb i ti fel darllenydd hefyd? Ie, mae'n gwrs i'n ddiddorol. Ni'n darllen i ddod o ffuglen dystopaidd iawnadol pan ni'n iau. Ond ni beth wedi meddwl byddwn ni'n sgwennu nofel dystopaidd fy hun. A yn wreiddiol, pan geith y syniad, o'n i wedi meddwl gosod y nofel yn llwyr mewn byd ffantasi. Ond wedyn, oedd y byd ffantasi ni wedi trio ei greu, o'n i'n gweld o fel benau jyst mor debyg, o'n i'n teimlo bod modd gweithio nôl a cyrraedd ein gymdeithas ni yn ei hystyfoes. A dyna ble daeth y syniad, bod modd tynnu'r llinell. Diddorol iawn, eisiau bod pawb yn edrych mlaen at i darllen hi pan ddaw i allan. Wel, dyn ni'n mynd i gael blas ar y cyhoeddiadau yma nesaf. Felly, gobeithio bod chi'n ymwybodol o hyn, ond ydych chi'n bod chi'n mynd i gwahodd chi i ddarllen detholiad o'ch darnau. Felly, Mari, nhw'n i ddechrau gyda ti, os yw hynna'n iawn, a gael dy groesawu di i ddarllen detholiad o sut i ddoddi cornyn. Oedd
roedd gen I ofn corynod. Roedd y o yn mhob enw am goryn, yn edrych fel coryn heb goesau. Byddai coryn heb goesau ddim yn broblem. Y coesau oedd yn codi'r ofn mwyaf arnau. Ond byddai coesau heb gorff ddim yn fynychyn. Y ddau gyda'i gilydd oedd yn frawychus, y stori gyfan. Ta beth, roeddwn i ofn corynod drwy fy hun. Y tro cyntaf i mi sylweddoli hyn, oedd pan ddaeth I mawr allan o nunlle, pan oedd yn yr atig un tro yn helpu dad I ddod o hyd i'r arbenniad yn Nadolig. Rhaid y coryn allan o fwndel o dinsyl, mynd heibio dad o fi cyn diflannu I gornel yr atig. Wedi hynny, allwn I ddim gafel mewn tinsel heb fenig. Pan i'n 8 oed, dyma fy frawd yn rhoi pri copyn yn yng ngwallt I. Y gafod gen I wall trwchus tywyll. Gymerodd I rai munudau I mam ddod o hyd i'r creadur a'i dynnu oddi yno. Yn hanodd ysgwyddiadau meddai, neithio ddim byd I ti. Mae ed ofn di yn fwy nag wyt ti ofn e. Ond oedd y geiriau yma o gysur yn werth dim I mi, ac esblygodd fy ofn yn raddol dros y blynyddoedd, nes fod I yn neidio o weld coryn o unrhyw faint o unrhyw bellter. Felly gweithaf I weld un oedd y bach, y cefndir gwyn sgleiniog a glân, yn gyferbyniad erchyll ar creadur tywyll a'r coesau trwchus yn llechu yno'n dawel. Pam? Pam ei bod yn dod i'r tŷ ac yn mynd i'r bach? Sut fydden nhw'n cyrraedd yna? Drwy'r piber, drwy'r plwg, gwasgu hunain drwy dyllau bach, oedd y syniad yn erchyll. A pan fydden nhw'n gweld coryn, byddai'n symud yn syth, fel petaint yn hwyro fy llygaid yn bwrw golwg arno, yn synhwyro braw sydyn, yn sgrialu ochr arall y bach, dringo yn llawn o'r potensial a'r gallu I redeg unrhyw gyfeiriad, fel stori arswyd. Byddai'r coryn yn y bach yn hun o'n gyd, bob tro am ryw reswm. Roeddwn i'n aros yno'n aml, ac roeddwn i'n gyfarwydd ar alwad nosweithiol cyn ymolchi. Help! Coryn! A byddai hi yno yn esgyn ei llaw mewn i'r bach ac yn erlyd y creadur hyll, a hwnnw'n sgrialu fel bwywer ar draws ac ar ochr chi fyny'r wal. Ond byddai mewn gi yn llwyddo gael gafel arno bob tro, yn gafel ynddo a'i dwylo noeth, a'i deimlo ar ei bysedd meddal cyn ei daflu drwy'r ffenest. Teimlo'r blew yn cosi, mae hyn yn dal i'r ias lawr fy nghefn. Bydd yn ôl fofi, byddai'n dweud. Nag I chi ofyn nhw, meddwl ni. Ydw, wy'n eich casau nhw. Os ydych allwch chi dwtsio'r peth, byddai'n angin o'ch heidio. Wy wedi claddu gŵr, brodyr, chwiorydd, ffrindiau, ac wedi byw drwy 2 rhyfel byd. Wy wedi dysgu bod sawl math o ofn yn bod, a wy wedi dysgu dygymod ag ofn. Wy wedi dysgu gweld drwyddo. Wel, diolch yn fawr iawn I ti am y darlleniad yna, hyfryd iawn. Gai ofyn I ti Gareth, felly, I roi tamnes o dy waith di I ni hefyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am hwnna, ac yn ni. Ond wedi ffwrdd at math o beth ydy hynny. Ond, ia, na I ddarllen rhyw gwt bach o ddechrau'r stori fer yn disymu yn llychyn dant y llew di hynny. Ti'n sgym. Wili pipi gwely. Fydd wilai wili pipi'r gwely. Pe? Wilai wili pipi gwely. Wilai wili pipi gwely. Doedd Wil ddim wedi dychmygu mai dyna bydda'r teimlad. Na chwaith mai dyna sydd byddenta wedi ymatab. Pa fydda rhywun I taflu dŵr mewn ffrau ar y teli, ac o'i blaen unwaith hefyd. Digwydda'r cyfan mor llyfn, mor dwt o drwsgw, pob tro mewn slow-mo a strength slaid yn tosgi. Nid felly roedd ei gorau hwnnw, wedi'r erbyd gollyngodd Wil sgrech a methu gorff cyfan bron am ei ddwrn, wrth I hwnnw gannu'n boeth. Ar noson hwnnw, wedi law dde sathio a llais y brif athrawes dilio,
i'r tywydd glysio leiaf, i ddeffrodd, a gweld y ser cogio roedd wedi sicio'r yn unfwyd stel yn ôl yn batrwm i'w chi ben. Lain grin. Dyna di lliw glwyn y darc, de. Ceodd weiliolegau cyn agor eto, a'i gweld nhw i flaen yn wenau cynnes, a gofynodd, dyna di lliw glwyn y darc, de. Ia tad, a dy bod yn tan y man. Be sy'n gryn nhw glwio yn y darc, ta? Bod o ddynta i swydda ffynnu wyneb gwirion cyn gofyn o be wyt ti'n feddwl. Anadlodd wyl ac astudio'r ser bob siap, a hir am byd roedd yn edrych ar y nenfwyd sicr am byd, yr oedd o bod y ser yn dechrau wincio, fel rhyw griw o bobl yn codi llaw o'r gorffennol. Achos dyna di'r ser yn meddylodd wyl, dyna fydd o'n eithon wrth yn diwrnod gan swydio'r ffôn dan drwy wyl i ddangos y llun. Ser salwm yn deud helo. Paent sbesial. Dath y geiriau geig wyl fel potal bop yn seithyn agorad a'r swigod yn chwydyn i sesial man o geig y botal. Paent sbesial ia, gofynodd i ffrind. Nodiodd wyl. Nodiodd ynta hefyd. Ac fel petai na'r botal bop arall wedi ei ffrwydro. Trodd wyl ei ben ac edrych arno fo'n eistedd ar wylod y gwely. Ti efo paent sbesial di gwrs. Ydw i, fel ti'n glwio yn y darcfyd, meddai wyl. Gwenodd yntau, ei lygaid yn gleifi, fel ser salwm. Ond ti'n meddai nhw. Na, ti'n iawn, o beth enw fi ta. Meddyliodd wyl cyn dechrau sisial enwau yn ei wynt, cof restr enwa mewn difri, ac roedd yntau yn hen y gwely yn gwylio wyl yn rhestru'n fodlon ac yn dal ati wrth i'r grisiau fychian yn drwsgw, wrth i'r swydd lusgo'r hyd y papur wawr o landin, wrth i'r sŵn hyd melyn lanio'n boeth yn y dŵr drws nesaf. Ti'n meddwl enw, ti'n angen un. Nodiodd yntau a gwenodd wyl, heb ddeud gair arall. Wel, diolch unwaith eto am ddarlleniad arbennig, diolch yn fawr. Rebecca, dy dro rydded, felly detholiad o'r tŵr, diolch yn fawr. Roeddwn ni 5 munud yn gynnar, felly darllenais bob un o'i temau'r cylchlythyr yn ffyddlon a ffrwydol. Wedi gweithio ar brifysgol am bron i 5 mlynedd erbyn hyn, roeddwn ni'n ddigon profiadol, neu synigaeth, i weld gwachau'r ystyr pwyntiau 3 a 4. Does dim angen gwneud dim byd i ennill bob yr air, dim ond dangos tystiolaeth o fwriad i sicrhau cydraddoldeb cyfleu, ticio bocs. Ac roedd adleoli'r brifysgol i safle cwbl newydd heb gysylltiadau trafnidiaeth cyhoeddus, rhywsut yn rhan o strategaeth wefr. Croeso'r tŵr, roedd Sioned wedi cyrraedd, 5 munud yn hwyr yn ôl eich hanner. Chwarfais a gosod y ffôn yn ôl yn market. Tipyn o le enwa. Edrychodd y ddwy ohono ni fyny. Nes i goffi rhywbeth yn y cylchlythyr, a'i bancwyr ydyn ni nawr? Gweinhais ag edrych o gwmpas. Ges i ddim yr e-bost yn dweud bod rhaid i ni dangos agwedd positif tuag at ein safle newydd? Na, ti'n gwybod yn iawn wedi'n dylai holl crach mewn ti. Roedd gan Sioned ei agwedd positif unigryw ei hi. Doedd ei beirniadaeth ddim yn ddi-sail yn yr achos yna chwaith. Doeddwn ni erioed wedi gweld prifysgol oedd mor dal a thena. Sa'i dal yn deall sut o'n i'n gallu bod yr hyn. Toriadau staff, cynigydd? Wel, ie, ond hyd yn oed wedyn, faint o staff wyt ti angen ei torri ariannu codi tŵr mawr gwydyr? Dwi'n grogen un mor uchel â hynny. Codes ysgwydau, roedd pwysylw am safon a chori corneli yn gorffwys ar y nafod. Ond efallai ddim y peth mwyaf cysurus i ddweud wrth i ni baratoi i goroesi'r trofwy yn y tro cyntaf. Do'n ni ddim yn gallu siglo'r ddelwedd o dŵr jenga gwydr. Chwilotaeth am ongl bositif. Dim yn traffed i bacio o leiaf. Tro Sioned i parchu, ei chwrdd sber peint yn bwysio i sbectol yn llythroel ar ei ffwl. Gwyr, mae'r maes parcio yn fawrethol. Lwcus, gan bod ni wedi adleoli i ganol fan yma. Ie, dim dianc am goffi sydd yma. O'n i'n meddwl taw rhan o strategaeth hir dymor y tŵr oedd gwasanaethu'r gymuned leol. I gwasanaethu trwy edrych i lawr arni, pwyntio'r Sioned, o bell.
Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Waw, mae'n wedi bod mor hyfryd clywed wrth chi fel awduron yn darllen eich gwaith, a mae'n siŵr bod pawb yn cytuno bod yn brofiad arbennig iawn eich clywed chi'n rhannu'ch gwaith. A bethau gwahanol hefyd yn de, a chi wedi dewis darnau da hefyd chwarae teg yn banel. Felly, cwestiwn falle, i ti Mari, am y darn yna, wrth gwrs, ti'n goffyn gyda'r syna yma o ofn yn de, ofn y cofyn. A dyna dwi wrth y modd am y nofel yw, mae'n symud yma, mae'n symud rhwng y dychmygus, ond hefyd y dwys hefyd, mannau dwys a thyner yna yn dysgwennu di. A mewn gwirionedd, mae yna bwlc dwys hefyd wrth braidd y nofel, dros yr cancer yn benodol. Ond Ydy hefyd yn nofel am obaith, ti'n meddwl, ac am gariad? Ydy, o'n i'n awyddus, o'n eisiau sgwennu am salwch, achos mae salwch wedi bod yn rhan o teulu ni, yn sawl ffordd, a fi eisiau bod yn rhan o deulu o pawb, ond o'n i ddim eisiau'r nofel, o'n i'n awyddus i fi beidio bod yn nofel negyddol a thrwm a dwys. O'n i eisiau rhoi bach o humor mewn, bach o sgafnder, a beth i gweud elfen ffantasiol yna. A o'n i eisiau hefyd bod y person oedd yn darllen yn gallu meddwl, o gosh, o hwn yn hollol bonkers, ond mae yna bosibilrwydd allai fe fod wedi digwydd. Achos, fel o'n i'n gweud, es i yn y jungle yn gweld y llefydd yma, es i ddim ar goll, ond ges i ryw deimlad, gallen ni fynd ar goll fan hyn, beth tasen ni fan hyn, ar y pen fy hun, yn hanol jungle yn y gres yma, beth ydyn ni'n neud, a'r math yna o beth, a beth tasen ni'n gofio wynebu Corin, a gorfod cymeryd y gwenwyn o mas o'r Corin, a mewn ffordd, mae'n hollol anhebygol, ond eto gyd mae yna bosibilrwydd falle bydde hwnna'n gallu digwydd. Dwi'n dyna beth oedd gyda fi fyna. A ond i'n gobeithio bod y person yn gallu chwerthin eich i darllen ond hefyd yn gallu gweld bod yna is-thema eitha dwys a y stori gariad mae'n bwysig. Achos dwi'n lwcus iawn wedi dod o gartre lle dwi wedi gweld cariad rhwng fy rieni a caredigrwydd a o'n i eisiau sgwennu stori gariad dim y cyffro mawr yma, ond rhyw stori lle mae'r cariad yna o hyd dan y wyneb a dwi'n gallu dod trwy amserau caled. Hyd yn oed mynd i ben traw'r byd os ydyn nhw'n Ie, o, ffantastig, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Felly, na i ofyn i ti nesaf, so mi'n symud o i'r llall yma. Na i ofyn i ti te Gareth, mae dy stori di, wrth gwrs, yn dod o'r casgliad, a chytlu'n dant o llew, a mae'n hyfryd o stori i'w darllen, a nes ti ddewis darn hyfryd yn fanna hefyd. Dwi eisiau dweud rhywfaint am y broses o sgwennu hi. Ti'n sylwi gyda ti mae'r ddelwedd yna o'r dant o llew yn ganolog i'r stori. Sut oedd ti'n mynd ati i'w sgwennu hi wedyn? Wel ia, gwestiwn da, a digwydd. Dwi'n hoff iawn efo stori fer bod yna rhyw motif. Bod yna rhywbeth yno, hyd yn oed os dio ddim yn gwbl amlwg mae'r dant o llew yn eitha amlwg. Ond o'n rhyfedd, dwi'n meddwl, oedd gen i'r cymeriad dwi'n, ac oedd o ran yr hunaniaeth oedd y thema eisiau ei hôl, ac oedd gen i fo'r ffrind dychmygol, y ffrind glwyd y darc yma, oedd pam bod o wedi creu'r ffrind dychmygol, be oedd swyddogaeth y ffrind dychmygol hwnnw, a wedyn mae'r diwedd yn gweld mae'r dant y llew, mae'n rhywbeth yn digwydd i'r ffrind dychmygol, yn hyd-destun y dant y llew, a wedyn rwysyn at o dod at ei gilydd bron chi. Ond o'n rhan i efo sy'n ymdreon o wedi. Dwi wastad yn trio ffeindio rhyw un ddelwedd benodol a wastad synhwyra. Wastad tynnydd ar synhwyrau. Oherwydd dwi'n bod yn yr sefyllfa wyl fel y cyfryw, ond os oes na fod defnyddio synhwyra, mae hwnna'n deffro rhyw emosiwn o bersonol, o gyda rai os yna di rhyw gynhwyso hynny wedyn i fyd wyl mewn ffordd, dyna dy syniad, wedyn dyna eisiau drio wneud beth bynnag, ond o gael y llychyn dant y llew yna fel yr mewn difyr man cychwyn, oedd yn, ia, rwysyd eisiau am hir yn meddwl, wedyn dwi'n gritio yn sgwennu yn meddwl, felly, ia, a rhywbeth sy'n sgwennu ma'n dod yn eitha weitha, ond ia. O,
Diolch yn fawr i ti am ateb gonest yna, a sôn am y broses yn ystod yn ddifur clywed. Diolch yn fawr iawn, a stori hyfryd hefyd. A wedyn Rebecca, diolch eto i ti am roi blas ar y nofel yma, a'r hiwmor hefyd yn dy nofel di hefyd, a chydig bach o goig ni hefyd weithiau, o'n i wrth y modd ag felly un peth yn amlwg hefyd sy'n codi yn y tŵr yw'r tensiwn yma rhwng y Gymraeg a'r Saesneg wrth i'r sefydliad addysgol dan sylw amhachu y Gymraeg. Ac bod y sefydliad ei hun yn llwgwr ac yn batrwm o anrhefn, tybed oes yna elfen o obaith hefyd yna, hynny yw mae yna wrthryfela hefyd yn does, felly bod yna dystopia, ydw i'n iawn i gweud falle bod yna obaith? Croeso ti angen tynnu. Yn gwestiwn diddorol iawn yn iawn. Dyn eisiau rhoi'r gormod o ffwrdd diweddo, felly neu dweud yn credu ti'n iawn bod na brotest yma pobl yn ymateb yn erbyn y rhai o'r newydiadau a bob modd gweld gobaith yn hynny hyd yn oed efallai os nad ydy'r protestiadau yn llwyddiannus. Ond mi fydd falle mwy na gobaith beth sydd yno yw rhybydd. A fi'n credu falle dyna yw'r peth pwysig i fi beth bynnag. A fi'n credu o ran gyda'r cwestiwn o gobaith efallai yn dweud, darllenydd falle benderfynu sy'n teimlo bod yn sefyllfa'n obeithiol erbyn y diwedd. Ond i fi, y rhybydd sy'n bwysig, a rhybydd bod angen codi llais a bod angen protestio. Hyd yn oed weithiau os ydy'n haws peidio, a hyd yn oed weithiau os ydy'n teimlo bod y newid yn digon man, bod ddim os ydy'n cael ras. Gyda llai'r newidiadau, nid yn hanner cyntaf y nofel, mae rhywun yn teimlo, wel, a mae'r cymeriadau yn teimlo, wel, gallwn ni godi llais, ond hefyd, dwi ddim yn ddiwedd fi, newn ni jyst barhau newn ni ymwybyddu'r peth. Ond beth mae'r nofel yn ei dangos fi'n credu yw peryg y strategaeth hynny, pan mae pethau jyst yn mynd yn waith ac yn waith ac waith, mae'n dod i bwynt yn rhywun yn protestio yn falle bod yn rhywun. Felly i fi fi'n credu'r cybydd hynny beth sy'n ddol. Diolch yn fawr iawn, wel yn sicr yn sy'n gael ambell noson di-gwsg yn rhoi i beth oedd yn gallu digwydd yn sgil hynny. A un o'r pethau heb sbwylio'r nofel i ni yw wrth gwrs mae llyfrau yn bethau sydd yn cael ei dinistrio yn nofel hon. A dwi'n mawr o weithio na dyna fi tynged y llyfrau hyfryd yna i ni wedi clywed amdanyn nhw heddi. Ond wrth gwrs mae angen darllenwyr hefyd yn dod angen i bobl godi llais yn mynd ati i ddarllen ac i ddathlu cyfoes y gyda ni. A yn sicr dwi'n meddwl bod ni wedi cael gwledd yma heddi yn cael clywed oddi wrth yr awduron eu hunain am gyhoeddiadau gwirioneddol wych. Dwi'n gwybod os oes yna amser am gwestiynau o bobl, dwi'n credu bod ni ar ei hôl hi braidd, mae o'n i'n mwynhau eisiau gymaint, felly diolch o galon i'r tri ohonoch chi, dwi wir wedi mwynhau, so ni'n gallu siarad gyda chi trwy'r dydd, ond well fi beidio, os chi eisiau gweld pethau eraill yn ystafod, dwi'n siŵr. Ond diolch i Rebecca, i Gareth ac i Mari am fod mor barod i drafod i gwaith ac am ddarllen mor hyfryd hefyd. I ni'n diolchgar hefyd i Llenyddiaeth Cymru, i'r Cyngor Llyfrau Cymru a Cymru Greadigol am y nawdd i gynnal y digwyddiad yma. Ac mae yna aelod o staff Sebra yma yn gwerthu llyfrau yn y cefn am arian parod, felly cofiwch bachu copi ar y ffordd allan. Ond os nad oes arian parod gyda chi, cofiwch bod modd talu gyda cherdyn ar stondin Sebra, ddim yn bell o gwbl o lwyfan y maes, stondin 201 a 202 ar y map. A prynhawn yma hefyd un hystys bach cyn gorffen. Y prynhawn yma bydd Gareth yn holi y tri awdur yn illodd o gystadleuaeth y stori fer Sebra, Lois, Francesca a Lleiki, ac yn lawnsio'r gyfrol sy'n cynnwys i straeon. Felly da chi ewch draw i babell Prifysgol Bangor y prynhawn yma am 3 o'r gloch. Dyna ni wedi cael y manylion yn iawn fyna gobeithio. Gwych. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod a mwynhewch weddill yr Eisteddfod. Diolch yn fawr.